Audio Jungle. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद शफीक। आप चैनल देख रहे हैं टेक्निकल शफीक टीवी। आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने लगी क्योंकि आज मैं स्निपर एलीट घोस्ट वॉरियर 2 लेके आया हूं और उसकी स्क्रीन वीडियो है जो स्क्रीन पे चल भी रही है, ठीक है। और ये कमाल की जो गेम है, आप देख रहे हैं कैसा इसका एक्शन है और इसको डाउनलोड कैसे करते हैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंचती रहे। लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट कर दें। अगर कोई बात आपको समझ ना आए तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, ठीक है। इस लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आई होप आपको वीडियो बहुत ही अच्छी लगेगी। जो देखते हैं स्क्रीन पे कैसे इसको इंस्टॉल करते हैं, तो फाइनली ये मेरे पास पड़ी हुई है। ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पे उसको ओपन करता हूँ, यस पे क्लिक कर देता हूँ। यस पे क्लिक करने के बाद ये देख सकते हैं इस तरह का आया है ऑप्शन मेरे पास। यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ तो फाइनली ये इंस्टॉल होना स्टार्ट हो गई है। इंस्टॉल हो रही है। इसकी रिक्वायरमेंट के बारे में बात कर लेते हैं। रिक्वायरमेंट इसकी 4 GB रैम है और हाई प्रोसेसर नहीं इसमें अवेलेबल है क्योंकि इसमें आप क्वाड कोर i3 या इस तरह का कोई भी आप जो है यूज़ कर सकते हैं प्रोसेसर। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं तो फाइनली ये पूछ रहा है जी आप कहाँ पे इंस्टॉल करना चाहते हैं। मैं डेस्कटॉप पे इंस्टॉल करना चाहता हूँ न्यू फोल्डर में, तो फाइनली मैंने न्यू फोल्डर बना लिया है। तो वहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ तो क्रिएट ऑन अ डेस्कटॉप, यस मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ तो फाइनली ये इंस्टॉल हो रही है मेरे पास। और आपके सामने ही ये डेस्कटॉप पे जो वीडियो चल रही है इस तरह का इसका गेम होगी। इसका मतलब अंडरग्राउंड ये होगी। और ग्राफिक कार्ड की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको क्योंकि ये विदाउट ग्राफिक कार्ड है। इसमें ग्राफिक कार्ड बिल्कुल भी ना लगाएं आप। अपने कंप्यूटर पे HP का जो हाई जनरेशन कंप्यूटर उन पे चलाएं, आप इंजॉय करें गेम। और चैनल को सब्सक्राइब भी करें यार, क्योंकि सब्सक्राइब करने के कोई भी पैसे नहीं लगते। मैं आपके लिए मोर इन्फॉर्मेटिव सॉफ्टवेयर, हाउ टू इंस्टॉल एंड हाउ टू यूज़, इसके अलावा काफ़ी क्लासेस भी यूट्यूब पे दे रहा हूँ मैं और गेम रिव्यू भी करवा रहा हूँ, लिंक भी दे रहा हूँ फ्री में डिस्क्रिप्शन में। तो सो इंजॉय करें यार। Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más allá, a través de la gran oscuridad. Y más allá. Más allá, encontrando vida en el camino, melodías que no hemos tocado y yo no quiero descansar. Resuena por la pared creando una canción. No quiero perder el ritmo. Y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más allá, a través de la gran oscuridad. Y más allá.
Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más allá, a través de la gran oscuridad. Y más allá. Más allá, encontrando vida en el camino, melodías que no hemos tocado, y yo no quiero descansar. Resuena por la pared, creando una canción. No quiero perder el ritmo. Y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más allá, a través de la gran oscuridad. Y más allá. Crucemos el número, solo un trueno de horizontes. Seremos miles. Crecemos en número, solo un trueno de horizontes. Seremos miles. Más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más allá, a través de la gran oscuridad. Y más Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más allá, a través de la gran oscuridad. Y más allá. Más allá, encontrando vida en el camino, melodías que no hemos tocado, y yo no quiero descansar. Resuena por la pared, creando una canción. No quiero perder el ritmo.
trueno de horizontes. Seremos miles, crecemos en número. Solo un trueno de horizontes. Seremos miles, más y más allá. A través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Más y más allá. A través de la gran oscuridad, más y más Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más allá. A través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más allá. A través de la gran oscuridad, y más allá. Encontrando vida en el camino, melodías que no hemos tocado. Y yo no quiero descansar. Resuena por la pared, creando una canción. No quiero perder el ritmo. Y más allá. A través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más allá. A través de la gran oscuridad, y más crecemos en número, solo un trueno de horizontes. Seremos miles, crecemos en número, solo un trueno de horizontes. Seremos miles, más allá. A través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más allá. A través de la gran oscuridad, y más Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más allá. A través
gran oscuridad hasta que me convierta en rayos y más allá. A través de la gran oscuridad y más resuena por la pared, creando una canción. No quiero perder el ritmo y más allá. A través de la gran oscuridad hasta que me convierta en rayos y más allá. A través de la gran oscuridad y más solo un trueno de horizontes, seremos miles, crecemos en número, solo un trueno de horizontes, seremos miles, más allá. A través de la gran oscuridad hasta que me convierta en rayos. A través de la gran oscuridad y más Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más allá. A través de la gran oscuridad hasta que me convierta en rayos y más allá. A través de la gran oscuridad y más encontrando vida en el camino, melodías que no hemos tocado y yo no quiero descansar. Resuena por la pared, creando una canción. No quiero perder el ritmo y más allá. A través de la gran oscuridad hasta que me convierta en rayos y más allá. A través de la gran oscuridad y तो फाइनली हमने गेम इंस्टॉल कर ली है, ठीक है। तो लिंक आपको इसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो
तो आई होप आपको ये गेम बहुत पसंद आई होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।